A dyma ni yn syth ymlaen i dosbarth nesaf yn yr adran A. Dosbarth yr Eboles neu Adfarch tair o oed. Judith Reid, still yn disgwyl digon fresh ac yn digon o diddordeb gyda'i yn canol. Ambell waith i ni'n gweld y beirniad yn dechrau fflago tyma bach, ond na, mae hi yn fyw yn canol y cylch. A mae gofyn bod i fyd achos mae'n benni yr beirniadu. A dechrau dewis yr Eboles neu Adfarch gorau. A ni'n gweld yn cael ei dynnu mewn. Enw bach to Sandy Anderson, gath i'r bencampwriaeth yn yr adran B y stoc ifanc moment yn ôl. Ac dyma fe yn ennill y dosbarth hyn, Eboles neu Adfarch tair blwydd, gyda Thistledown Becky Downey, fi'n credu. Ie, oeddi hwnna'n wir, oeddi, mae fe beth yn diwe. Oeddi. Thistledown Becky Downey. Wedyn yn ail, fi'n credu, mae dyn ni Rookery Sweetest Song. Ie. Ar gyfer Serena Crump. Yna. Ac yn drydydd fi'n deall, Floriat Columbine. Charlie Kilby fi'n credu oedd yn dangos. Yn dangos i Sarah Page fi'n credu yn dyfe, Wel, Floriat. dad yn ennill, a nawr Charlie'n drydydd. Da iawn. A dyma ni, dyma dewis y beirniad. Judith Reid, y goreion o'r Ebolesi neu Adfarch tair blwydd. Dosbarth cryf beth, wyt ti wedi gweld i gyd yn wyt ti o'r pellter. Oedd hwn yn dal ligad i am un o'r dosbarthu gorau falle yn yr adran A. Fi'n credu mae Judith mae wedi gallu joio dosbarthiadau da iawn ar draws yr holl adran fi'n credu, ond ti'n iawn, mae hwn wedi bod yn dosbarth da. Becky Downey ar y brig ar hyn o bryd yn dwylo Colin Tibby. Dyma hi, Becky. Wedi wneud tipyn bach o ennill trwy'r flwyddyn. Wedi cael sawl pencampwriaeth yn sioe frenhinol a y gros o wlad. Becky Downey, wrth gwrs, wedi magu gyda Sandy Anderson. Nant Dywyll Pennaig yw'r march. A Thistledown Jess Ennis yw'r gaseg. A mae'r fam yn un enwog iawn yn dwi. Mae hwnna'n boblogaidd a wedi wneud ennill. Wy'n siŵr bod y fam wedi ennill fan hyn fyd. O bosib, dros y cwbl o flynyddoedd yn ôl. Dyma ni. Un golwg bach arall to. Crafu pen. Yr het i siŵr fod mynd yn boeth. Dim cwestiwn, wy'n siŵr. Siŵr o fod, sa'n ni'n meddwl. Mae'r pen, mae'n nodo, ydi. A dyma ni, enillydd. Dosbarth, yr Eboles neu Adfarch gorau. Tair o oed ar enillydd yn dwylo. Yr dyn, ni gyd yn nabod erbyn nawr, Colin Tibby. Thistledown, Becky Downey i'r perchynog Sandy Anderson. A llongyfarchiadau mawr i Sandy Anderson, enillydd. Dosbarth, yr Ebolesi neu Adfarch gorau. 3 o oed. In the Welsh Ponies and Section B's. And this is Thistledown Mynydd. Sandy Anderson from Leicestershire. Second. Ac yn ail i Serena Crump, Rookery Sweetest Song. 2-1-5 ac yn drydydd i Sarah Page, Gerllinden, Floriat Columbine. And this next page is Floriat Columbine. Fourth was 2-6. W. Lewis, the following day with Peter Anderson Newydd. Another exhibitor was on a good day today. Becky Downey yn rhedeg yn oddi? And 6. Fi'n mynd siŵr. Yn siŵr oddi. Ond fydde fe'n neud sens gyda Jess Ennis. Jess Ennis, na ceffil arall. Mae Sandy wedi gwneud tipyn bach o ennill gyda. Becky Downey nawr tre cofio. Siŵr oddi'n Olympaidd. Falle bod fi ddim yn reit, ond... Wella fi ar dy redwyr. Ydy, mae hon yn Eboles tair blwydd. Digon o sgop to. Digon o sgop ar pen bach pertna oedd Mrs Reid yn edrych am rhywle i taflu'r cyfrwy.
Ystadlu yn yr adran A ac adran B y bore yma. A'r enw ceffyl yma yw Cysylltaw Lilibeth. A dyma ni ar ôl rhedeg y cylch yn dosbarth yr Ebolesi neu Adfarch tair blwydd. Y gorau yw Thistledown Becky Downey yn dwylo Colin Tibby i'r perchynog Sandy Anderson. Second was 2-5. See the crowd to Penifer with 3 meters song.